Wanigo kwa rure gochia segesa kukyumugusi kone kiangosira hasenchira iringi asobo gimabwabo kubori goko kwarenke nabarai boyo gababwatani beke kya mukia hase baragwa no munyakero gobo Edwin Mogere nigo bono baereire bitambokero babere bakwimukia kuikabono hebi bagori banyare ko babakwegenderia egento kya bekire ogosemeria ukukura chiko bakonya kwegenderia samatuko alebosio Akioma keneke ombekia akitwara abogoranirie miaka emenge asonde bwense banongo matego kwigura abantu bakubwata noko bokandonsi asemore kumwarangiriru igwererana bwati abande kero bagutara mutaramo na abande kiombeke ebintu gya gukora mostly kiare gukora amangana amatanga amundu itokara akule twachanga twakonyana lakini kere twachikonteba nibono twabekanira amo tukateba yaya ngikiragera tukanya amatanguka asifu kiombeke ngikunyara gukora magendera ndonsi ntubwato bole mutwagolete nkong tubwato bole mubone tugolete Narok abantu bali abaketwarengo kare twaja gukigali umwaka bwechiri bubere na 2024 tukatebania ya ndote tubwate ningia tigatugule gali singe twanyortenga kare toko endo mundu itasirire gusi ekosti enene ko bane ya matanga esa matanga ni yegali tukagule gali entangani ere mayaga ya inega iga ikweruka Epeneza 001 etwabegete 001 esengenjo ntwabwate no kuganinga nyasaye gagutugurira kinjera go chimutuga iga ndoiki Epeneza chinyinge 002 nero 003 nebo 004 nebo kogenderera igo kiarorekane ne kiombeke kibwate lichiko ligiye n'abantu abange baje bateba yaya ige kibwate lichiko na kingosoa ingere twarenge kabuneke esengenjo abarayi barenge bebereregete bagwanchiriria lakini ekegeito abantu abange bagiangite senginjo yelichiko litobegete ligo to guide challenges injiri kobora mo especially kera matanga abeire chinsa chinde naboko nyoro muntu natumete chibesa kwanyora tora mobeka asa koranga chibesa chia rolekanire chiangya ko lento lakini rende ngote mande esengo nyara kwanyora kiro muntu naisanegete ngana mokoleire gasingia nabo igonda batebinga kasiye yobo gachiteri raisi neta geto bwege no banene mono na kubwa mono bwobo echibesi chia banyene iko kogenderera buya na nyasaye na bagusenia kiombe karige achagite soko konya abana gosomia abana bekenyoro gitu arenge nyuma nande kimukiria abana sa tambe sana abo barega boro batari go chikoba chigun eria kabere gwetere kiombeke toguchikokoro mwaka nyasaye gotokonya buya ntubwate ntugwa dividends cio chikokonya abantu bagoro bosibwa mandasi na inde ne sota baire kero monto nyomba mwaye ebina biye bimo binde twale goteba ngemba menderia serikali gonya goteba ekiombeke embagira abantu abange bono bagocha kugenda kugiro na inde tokoro kyo mufane sa abana bagokine